Pa mi e kos mas emoshonante ta ku Tula lo wòrdu rekonosé komo un luchador pa libertat. Esei ta hopi importante pa nos outoestima komo hende. E di dos ta ku a rekonosé ku e esklabitut un krímen kontra humanidat, a pidi despensa, pero manera Premier Pisas a bisa, nos mester tempu pa nos analisá awor aki. Diskushonnan ku nos parlamento, e gruponan di komunidat sivil ku tur a bringa pa nos yega aki, promé por duna un reakshon ofisial. Pero e ta un paso riba e kaminda, esei si. Algu interesante ta ku nos tur tabata wonder ta kon bini señor Premier Rutte lo a kambia di idea, anto el a duna su splikashon di kon el a, laga nos bisa, kambia di idea. Sí, mi ta kere el a wòrdu konfrontá ku hopi hende, sigur ku a splik'é ke kos aki ta biba i ku na un momento dado el a realis'é. Pasobra kòrda bon, asta na Kòrsou nos tin hendenan ku ta publiká ku ta koi kèns. Koi kèns henter e kuenta despensa, koi kèns e kuenta rekonosementu, sklavitut hopi den pasá. Ke men tin hopi hulandes ku tambe ta pensa asina i e ta un di nan. Anto e rei el a atmití su kambio di pensamentu ku e tabata robes, esei ta un bon kos, pero mi ta kere un bia mas ku nos mester hasi e paso manera señor Pisas a bisa, para un ratu ketu, analisá bon pa nos por sigui padilanti, pasobra mester bini ke rekuperashon, lokual Premier Pisas a bisa tambe, anto nos mester duna kontenido n'e. Ma un kos si ta sierto, awe a rekonosé Tula komo héroe. Anto esei pa mi ta un kos grandi. Hopi hende no sa, mi tabata den e lucha pa el a keda rekonosé na 2009. Asta Tama skibi e dekreto komo parti di un fundashon. Ke men, e ta un kos hopi grandi ku bo ta bringa pa libertat a keda rekonosé.